Mein Thema heute ist, Mon thème d'aujourd'hui, c'est es ist noch möglich. il est encore possible. Es ist noch möglich. Il est encore possible. Wir wollen uns inspirieren von der Geschichte von Abraham und Sarah wegen Isaac. Je vais m'inspirer du texte de l'histoire de Abraham et Sarah. Et à partir des deux, Isaac a eu, Sarah a donné naissance à Isaac. Okay, also unser Text ist in 1. Mose 21, Vers 1 bis 3. Genèse 21. Dans le livre de Genèse 21, chapitre 21, verset 1 à 3. Voilà. Okay. Und ich lese. Und du kannst auf Französisch folgen. Lies mit. Damit wir sagen, wieder, während ich auf Deutsch lese, du kannst auf Französisch lesen. Also, 1. Mose. Je lis la parole de Dieu, donc tu peux de ta part lire en français et suivre avec moi. 1. Mose 21, Vers 1 3. Donc, le livre de Genèse, chapitre 21, à partir du verset 1 à 3. Ich muss nochmal das finden, ich habe. Okay. Gut. Und Jehova suchte Sarah ein, wie gesagt hatte. Und Jehova tat der Sarah, wie geredet hatte. Vers 2. Und Sarah wurde schwanger und gebar dem Abraham einen Sohn in seinem Alter, zu der bestimmten Zeit, von welcher Gott ihm gesagt hatte. Und Abraham gab seinen Sohn, der ihm geboren wurde, welchen Sarah ihm gebar, den Namen Isaac. Halleluja. Ihr werdet sehen, dass Gott hat Abraham und Sarah gegeben, einen Sohn. Donc ici, nous pouvons voir comment Dieu a donné à Abraham et à Sarah Isaac. Das ist ein Wunderkind. Et ça, c'est un enfant miraculeux. Sarah war 90 Jahre alt. Et Sarah avait 90 ans. Und sie hat ein Kind bekommen. Et elle a eu un enfant. Es ist ein Wunder, nicht wahr? N'est-ce pas? Halleluja. In der menschlichen Geschichte, wir haben nie gehört, dass eine Frau so alt ist und ein Kind bekommen hat. Das ist für menschliche Verstand, menschliche Körper unmöglich. De façon humaine, ce n'est pas possible qu'une femme de 90 ans donne naissance à un enfant. Aber mit Gott hat das möglich gemacht. Mais avec Dieu, cela est possible. Gott hat das möglich gemacht. Il a fait qu'une femme de 90 ans puisse donner naissance à un enfant. Und Sarah mit 90 Jahren hat ein Kind bekommen. Und dieses Kind heißt Isaac. Et son enfant s'appelle Isaac. Gelesen. Et nous avons lu dans le livre de Genèse. Zu sagen, es ist ein Wunder. Es ist ein Wunder und für Gott es ist möglich. Alles ist möglich. Donc c'est un miracle pour nous et pour Dieu c'est possible. So, und ich möchte sagen, ich persönlich glaube an Wunder. Et je voulais vous dire que moi personnellement je vis par Je miracle. crois au miracle. Je crois au miracle. Alléluia. Je crois au miracle. Encore je crois au miracle. Und ich glaube an Wunder. Je crois au miracle. Ich hoffe, dass du auch an Wunder glaubst. Et j'espère que toi aussi tu crois au miracle. Halleluja. Es gibt Leute, die jetzt, sie glauben gar nicht mehr. Il y a des gens qui ne croient plus au miracle. Ich glaube, viele auch Kinder Gottes, viele glauben nicht mehr an Wunder. Je crois que beaucoup d'enfants de Dieu ne croient plus au miracle. Und ich habe das im Herzen nochmal
zu sagen, uns zu ermutigen, dass es nur möglich, Gott tut noch Wunder. Et j'ai eu à cœur de prêcher cette parole et à travers cette parole vous encourager à ce que vous croyez que le miracle existe Gott encore. tut noch Wunder heute noch. Que jusqu'au jour d'aujourd'hui, Dieu fait encore des miracles. Halleluja. Ich wollte schon, weil ich schon das erlebt habe, ich habe das experimentiert, dass Gott tut noch heute Wunder. Je l'ai déjà expérimenté. Ah. C'est pour cela que je vous dis que Dieu fait encore des miracles. Und ich möchte etwas erzählen. Wir haben in der Bibel gesehen, was Gott gemacht hat für Abraham und Sarah. Et nous avons vu dans la Bible qu'est-ce que Dieu a fait pour Abraham et Sarah. Und für mich auch, Gott hat etwas getan. Et en plus pour moi encore, il a fait. Vielleicht für jemand, hat auch etwas für dich gemacht. Et peut-être que pour quelqu'un d'autre, il a fait encore des miracles. Und ich wollte nur etwas erzählen, dass ich 1997 krank war. Et je veux vous dire qu'en 1997, j'étais malade. Ich war wirklich sehr krank, ich habe Durchfall, ich war körperlich wirklich krank. Mon corps était réellement malade. Und ich habe so abgenommen, dass ich wurde wie eine Knochen anfangen. Kannst du über mich Knochen sehen? J'avais tellement maigri que je ressemblais à un squelette. Kannst du dir vorstellen, dass du Durchfall hast, lange Zeit, 6 Monate lang, was wird von dir werden? Imagine Es bleibt nicht viel von quelqu'un a une diarrhée durant un long moment. Qu'est-ce qui sera de cette personne? Cette personne va être définitivement maigre. Und ich war ein bisschen, so kann ich sagen, ich habe nicht meinen Kopf da. Ich war nicht ich selbst da. Je n'étais plus moi-même. Ich konnte auch nicht gut reden. So. Je ne pouvais plus parler correctement. Aber durch Gebet habe ich Gottes Wunder erlebt. Et à partir de la prière, j'ai expérimenté la puissance de Dieu. Weil die Menschen können mir nicht helfen. Parce que les gens ne pouvaient pas m'aider. Die Medizin konnte mir nicht helfen. La médecine ne pouvait pas m'aider. Halleluja. Ich danke Gott für die Medizin. Aber in diesem Fall bei mir, das nicht funktioniert. Et je remercie Dieu pour la médecine, pour l'existence de la médecine. Mais dans mon cas, la médecine n'a pas pu m'aider. Und ihr war die Hände von Menschen limitiert. Als Menschen, wir sind an unser Limit angekommen. Et en tant que personne, nous sommes arrivés déjà à nos limites. Und Gott hat mir wirklich geheilt, übernatürlich. Et Dieu, de façon surnaturelle, il m'a récupéré. Il m'a guéri de il m'a manière. guéri. Halleluja. Das heißt, Gott heilt heute noch. Et donc, ce qui signifie que Dieu guérit encore. Gott heilt noch heute. Il guérit Und encore. kann dich auch heilen. Et il peut encore te guérir. Egal welche Krankheit du hast, egal welche Krankheit wir haben, und wenn die Menschen nicht mehr tun, dann greift Gott ein. Peu importe la maladie que tu as, mais quand les personnes n'arrivent plus à faire quoi que ce soit, à partir de là, Dieu commence à agir. Es ist noch möglich. Il est encore possible. Doch es ist noch möglich. Il est encore possible. Gott kann in dein Leben angreifen. Halleluja. Il peut intervenir Il dans peut ta vie. intervenir dans ta vie. C'est encore possible. Halleluja. Und zweitens, ich habe ein bisschen zusammengefasst, erster Punkt, wo ich krank war und Gott hat mich übernatürliche Weise geheilt. Donc, j'ai fait un résumé pour vous expliquer un peu comment est-ce que Dieu a agi dans ma vie de façon miraculeuse. Und andere Wunder, das ich erlebt habe, Et un autre miracle que moi j'ai expérimenté, während meiner Schwangerschaft, et durant ma ma grossesse, ich habe eine Medikamente empfangen
als ich 5 Monate Schwangerschaft war. Et j'ai pris un médicament. On m'a donné un médicament, on m'a injecté un médicament à 5 mois de grossesse. On m'a injecté, ok. Und dann habe ich eine Nebenwirkung gehabt, entwickelt. Ich habe eine Nebenwirkung entwickelt von den Medikamenten, das ich empfangen habe, bekommen habe. Et j'ai expérimenté des effets J'ai secondaires. développé. J'ai expérimenté des effets secondaires. Voilà. Und diese Medikamente, das ich empfangen habe, damit die Lunge von dem Baby sich entwickeln kann, im Fall, dass das kommt in Frühgeburt, habe ich eine Lungenödemie gehabt. Et donc, j'ai reçu cette injection pour les poumons de l'enfant. C'était pour aider l'enfant à que ses poumons puissent se développer correctement. Mais moi, j'ai reçu l'effet contraire. C'est comme si ça avait produit un... J'ai eu la pneumonie. Ok, une pneumonie. Halleluja. Amen. Und es war eine Lebensgefahr, es war wirklich eine Lebensgefahr, eine Situation, wo ich nicht mehr atmen konnte. Et ma vie était en danger, je ne pouvais plus respirer. Und ich war in Intensivstation. Et j'étais dans les stations, les soins intensifs. Halleluja. Und in diesem Moment, wenn du schwanger bist, wisst ihr, es gibt ein paar Untersuchungen, dürfen man nicht die schwangere Frau machen. Et en tant que femme enceinte, il y a des suivis qu'une femme enceinte ne doit pas subir en fait. Aber an diesem Punkt, das war für die Ärzte alles egal. Et là, c'était le point critique. Donc, peu importe, il devait essayer de me faire subir ces soins-là. Und sie haben mir verschiedene Untersuchungen gemacht, Computertomographie, aber alle Untersuchungen gemacht, weil das war Lebensgefahr für mich und für das Baby. Et ma vie était en danger, la vie de l'enfant aussi était en danger et ils nous ont fait suivi n'importe quel... Und ich hatte Kabel hin und her überall, ich hatte Kabel, also Masken zu atmen. Et j'étais branchée de partout, je devais respirer avec des masques. Ich war wirklich in einer Situation, wo menschlich gesehen, wow. Et j'étais vraiment dans une situation de façon humaine, c'était presque la fin. Und ab diesem Moment, wo das alles wirklich in einer roten Linie war, hörte eine Stimme in mein Herz, schau auf das Kreuz. Et à partir de ce moment où ma vie était presque à la ligne rouge, on peut dire à la limite, j'entends une voix qui me dit, regarde à la croix. Regarde à la croix. Mein Kreuz. Regarde à ma croix. Ich wusste in mein Herz, dass Gott will angreifen. Et j'ai su dans ma vie que Jésus voulait... Gott will angreifen, will intervenir. Que Jésus voulait intervenir. Ich wusste, dass an diese Lungenödemie sterben. Et j'ai su que j'allais mourir à partir de cette... Je n'allais pas mourir. Que je n'allais pas mourir à partir de cette pneumonie. Halleluja. Ich habe experimentiert nochmal ein Wunder Gottes. J'ai encore expérimenté un miracle de Dieu. Ich habe experimentiert, weil die Ärzte selber wissen, es war wirklich eine kritische Situation und da hat nochmal Gott intervenir. Et même les médecins savaient que c'était une situation critique. Et là encore, Dieu a agi. Halleluja. Ich möchte sagen, es ist immer noch möglich. Je voudrais vous dire qu'il est encore possible. Es ist möglich für dich. Il est encore possible pour toi. Es ist noch möglich. Il est encore possible pour toi. Es ist noch möglich.
wo keine Situation, wo keine Lösungen gibt, doch Gott hat eine Lösung für dich. Et quand il n'y a plus de situation, il n'y a plus de possibilité pour toi, Dieu a encore une possibilité. Wo die Menschen sagen, wow, es ist wirklich schwer, es ist wirklich so, wir sehen keine Möglichkeiten, wir sind am Ende, aber da fängt an, Gott zu agieren. Et où les gens disent qu'il n'y a plus de possibilité, c'est déjà la fin, c'est là que Dieu commence à agir. Und es ist noch möglich. Et c'est encore possible. Und wir lesen in der Bibel, die Bibel ist unser Fundament. Et la Bible est notre base. Und wir lesen in der Bibel eine Geschichte, aber eine wahre Geschichte, weil alles, was in der Bibel erzählt ist, passiert ist, die Wahrheit ist wirklich passiert worden. Ces histoires qui sont dans la Bible, qui se trouvent dans la Bible, sont réelles, sont des histoires qui se sont vraiment passées. Halleluja. Und wir lesen in Johannes 9, Vers 1 bis 7. Dans le livre de Jean, verset 1. Dans le livre de Jean, chapitre 7. Johannes 9, Vers 1 bis 7. Dans le livre de Jean, chapitre 9, à partir du verset 1 à 7. Und das ist normal, was Jesus getan hat. Et encore, nous pouvons voir ce que Jésus a fait. Jemand, der blind von Geburt war. Pour quelqu'un qui était aveugle de naissance. So. Und als vorüberging, sah einen Mädchen blind von Geburt. Und seine Jünger fragte ihn und sagte, Rabbi, wer hat gesündigt? Dieser oder seine Eltern, dass er blind geboren wurde? Jesus antwortete, weder dieser hat gesündigt, noch seine Eltern, sondern auf das die Werke Gottes an ihm geoffenbart würden. Ich muss die Werke dessen wirken, der mich gesandt hat, solange es Tag ist. Es kommt die Nacht, da niemand wirken kann. Solange ich in der Welt bin ich das Licht der Welt. Als er dies gesagt hatte, stürzte er auf die Erde und bereitete einen Kopf aus dem Speichel und strich den Kopf wie Salbe auf seine Augen. Vers 7, das mich interessiert. Und er sprach zu ihm. Er sprach zu der Blinde, geh hin, wasche dich in der Tasche Siloam. Da ging er hin und wusch sich und kam sehend. Tu peux lire le verset 7, seulement le verset 7. Ok, au verset 7, et lui dit, va et lave-toi au réservoir de Siloé, nom qui signifie envoyé. Il y alla, se lava et s'en retourna, voyant clair. Amen. Amen. Wir sehen, dass Jesus eine Person, die von Geburt her blind war. Et nous voyons comment Jésus a guéri une personne qui est née aveugle. Also seitdem ich lebe, ich habe noch nie gehört, dass jemand, der blind geboren wurde, das wieder gesehen konnte durch menschliche Intervention, menschliche Handlung. Hast du das schon gehört? Moi, depuis que je suis là, je n'ai jamais entendu qu'un né aveugle a pu voir à nouveau, mais sous l'effet de maladie. Auch jetzt mit dieser Technologie, dieser Entwicklung von Technologie,
habe ich auch noch nicht gesehen. Hast du schon gesehen? Et même encore sous l'effet de toutes ces technologies que nous avons aujourd'hui, je Diese- n'ai jamais entendu. Alle diese wissenschaftliche Toute cette découverte scientifique, Entwicklung, ce développement scientifique que nous trotzdem connaissons, habe ich noch nicht gehört. ce n'est pas encore possible par nos moyens Hast du de schon das gehört, dass irgendwo... redonner la vue à un aveugle. Ich auch nicht. Je ne l'ai jamais vu. Pas encore. Halleluja, Gott sei Dank. Das bestätigt, dass Gott groß ist. Et cela signifie que Dieu est grand. Das bestätigt, dass Gott ist immer Gott. Cela signifie que Dieu est toujours Dieu. Gott ist immer Gott. Niemand kann Il über est ihn gehen. Dieu. Et personne ne peut aller à son encontre. Ist der große Gott. Il est le grand Dieu. Und tut Wunder noch. Il fait encore des miracles. Und der Mann wurde befreit von seiner Blindheit. Et cet homme a été libéré de l'aveuglement. Halleluja, das ist was passiert war. Das ist real. Et cette histoire est réelle. C'est une histoire vraie de la Bible. Wie ich erzählt habe, wie ich auch Gottes Liebe, Gottes Wunder, Gottes übernatürliche Handlung in meinem Leben erlebt habe. Das ist auch wahr in der Bibel. Et moi aussi, comme j'ai expérimenté la puissance, le miracle de Dieu, ça aussi, c'était vrai. C'est une histoire vraie. Également comme celle de la Bible, qui est une histoire vraie. Das bestätigt doch, was in der Bibel passiert ist. Du kannst auch das experimentieren, du kannst das auch erleben in deinem Fall, in deiner Situation. Donc nous pourrons voir comment tout ce qui est dans la Bible, nous pouvons aussi l'expérimenter de façon réelle. Weil Gott tut noch heute Wunder. Parce que Dieu fait jusqu'au jour d'aujourd'hui des miracles. Tut heute noch Wunder. Il fait encore des miracles. Ich möchte dich ermutigen, nicht aufzugeben. Je veux t'encourager. Ich möchte dich ermutigen, wirklich an Gott, der Himmel und Erde geschaffen hat, an ihm zu Je glauben. veux t'encourager à croire en lui, en croire en ses œuvres. Und wenn du Kind Gottes bist, du bist schon Kind Gottes, glaub doch, das, was du liest in der Bibel, die Wahrheit ist und das kann in deinem Leben passieren. Et si tu es enfant de Dieu, crois davantage à la parole de Dieu. Und wenn du noch nicht Kind Gottes bist, kannst du auch probieren zu glauben. Et si tu n'es pas encore enfant de Dieu, essaie de croire en lui. Du hast gar nichts zu verlieren. Tu n'as rien à perdre. Halleluja, das wird nur gut für dich sein. Au contraire, ça sera quelque chose de positif pour toi. Il va faire que des bonnes choses pour toi. Also, wir wollen das in unser Leben, das ansetzen. Ich wollte dir die Frage stellen, mit was ich erzählt habe, von der Bibel von Abraham, Sarah mit Isaac und von der Blinde, der von Geburt geboren war. Glaubst du an Wunder in deinem Leben? Donc je veux, à partir de tout ce que j'ai raconté, du miracle qui s'est produit dans ma vie et le miracle qui s'est produit aussi dans la Bible, cette histoire vraie de la Bible, je veux te demander, crois-tu encore en Dieu? Crois-tu encore au miracle? Glaubst du, dass Gott heute noch sein Wort aktuell ist? Sein Wort noch wirksam ist, noch relevant ist? Glaubst du das? Crois-tu encore que la parole de Dieu a une force? Glaubst du, dass die Bibel ist ist real, ist die Wahrheit, ist kein Märchenbuch? Crois-tu encore que le livre, la Bible, la parole de Dieu n'est pas un conte de fées? Es ist keine Märchen, die Bibel ist keine Märchen. Halleluja, es ist wirklich die Wahrheit, es ist wirklich die Realität. Die Wahrheit ist die Realität. Donc la réalité, la vérité est la réalité.
Dan stel dir die Frage ganz persönlich. Et pose toi-même à toi la question de façon personnelle. Halleluja. Und ich möchte dir sagen, Et je veux te dire, die Bibel, das Wort Gottes, die Bibel ist das Wort Gottes, ist wirklich wahr. Was Gott sagt, tut das. je veux te dire que tout ce que Dieu a fait dans cette parole-là, il continue de le faire. Tut das noch heute. Et que cette parole est vraie. Tut das noch heute. Il fait encore cela. Tut das noch heute. Tous ces miracles, Dieu les Tut noch das heute. Ist derselbe gestern, ist derselbe heute und morgen wieder derselbe sein. Er hat nicht geändert. Hier, aujourd'hui et éternellement. Amen. Il sera encore le même. Was ist deine Situation? Wo stehst du? Et à quel point te trouves-tu? Was ist deine Situation? Wo Quelle est ta möchtest situation? du, dass Gott interveniert? Wo, À quel point de ta vie veux-tu que Dieu intervienne? wo möchtest du die Hände Gottes sehen? Où est-ce que tu veux voir la main de Dieu agir? Wo möchtest du, dass Gott angreift in dein Leben? Halleluja. Amen. Und ich möchte einfach dich ermutigen, dass du glaubst Je veux an das t'encourager Wort à croire Gottes. à la parole de Dieu. Und wir wollen einen letzten Vers lesen, Et un dernier verset, zu ermutigen, an das Wort Gottes zu glauben und das auszusprechen, zu proklamieren, zu bekennen. Wenn du glaubst und du bekennst, dann willst du die Erfüllung von was du proklamiert hast und geglaubt hast, sehen in Realität. et nous allons lire un verset qui va nous encourager à croire la parole de Dieu et à la proclamer. Das ist Römer Dans le livre de 10, Römer 10, Vers 9 bis 10. Dans le livre de Romains, chapitre 10, à partir du verset 9 à 10. 9 bis 10. Römer 10, Vers 9 bis 10. Donc, dans le livre de Romains, chapitre 10, à partir du verset 9 à 10. Also wir kennen diese Vers, in dem man benutzt für die Erlösung. Halleluja, auszusprechen. Aber es gibt eine Wahrheit hier, es ist eine Wahrheit drin für die Bekehrung, was du proklamierst, was du sagst. Und du glaubst in deinem Herzen, es wird das geschehen. Wenn du an Jesus glaubst, hat alles am Kreuz erfüllt. Für dich und für mich. Wir lesen. Nous lisons la parole de Dieu. Wenn du mit deinem Mund Jesus als Herr bekennen und in deinem Herzen glauben willst, dass Gott ihn aus den Toten auferweckt hat, du errettet werden wirst. Denn mit dem Herzen wird geglaubt zur Gerechtigkeit und mit dem Munde wird bekannt zu Heil. Amen. Amen. Donc, si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus et si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité des morts, tu seras sauvé. Car c'est en croyant du cœur qu'on parvient à la justice et c'est en confessant de la bouche qu'on parvient au salut, selon ce que dit l'Écriture. Amen. Ich wiederhole der Vers 10 mit anderer Übersetzung. Denn mit dem Herzen glaubt man und gerecht und mit dem Mund bekennt man, gerettet zu werden. Also, wo willst du die Errettung sehen? Wo willst du die Hände Gottes sehen als deine Errettung? Et où tu veux voir la main de Dieu comme en tant que secours?
Halleluja. Und wenn du das sehen möchtest in eine Krankheitssituation, dann glaub es für deine Gesundheit und proklamier das, dass du durch seine Worte Jesus am Kreuz hat gesagt in der Bibel, du bist gesund. Et dans le cas d'une maladie, si tu souffres d'une maladie, donc crois que tu es guéri, comme la Bible dit, et tu es guéri. Du Tu kannst seras guéri. auf deine Heilung glauben. Ich habe das experimentiert. Du kannst auf deine Heilung glauben. Crois en ta guérison. Je l'ai expérimenté, c'est pour cela que je te le dis. Du kannst an deine Befreiung auch Tu glauben. peux croire parfaitement, tranquillement à ta liberté. Halleluja. Du hast das Wort Gottes und hat uns in seinem Wort versprochen, uns zu helfen. Il t'a laissé cette parole pour que tu l'utilises et il nous a promis. Und deswegen, wir haben jetzt das Wort gehört, uns zu ermutigen, an Wunder noch zu glauben. Es ist noch möglich. Es C'est ist pour noch cela que möglich. nous avons reçu cette parole dans le but de nous encourager à croire que le miracle est encore possible. Es ist noch möglich. Il est encore possible. Gott ist derselbe. Dieu est le même. Kann in dein Leben angreifen. Il peut agir dans ta vie. Wo du keine Lösung mehr findest. Où tu ne vois plus de solution, où tu ne trouves plus de solution. Wo niemand mehr dir helfen kann. Un endroit où personne ne peut t'aider encore. Wo du weißt, wie diese Situation lösen kann, diese Probleme. Aber Gott schenkt dir eine Lösung, einen Weg. Quand tu vois que tu ne peux plus manipuler cette situation, Dieu a encore une voie pour toi. Ist der Gott, der uns versorgt auch. Il est le Dieu qui peut nous guérir. Versorgt, le Dieu de la provision. Il a de la provision. Kann uns Schutz schenken. Il peut prendre soin de nous. Halleluja. Er schenkt uns Schutz. Il nous donne des soins, La la protection. protection. Ist unsere Sicherheit. Il est notre sécurité, notre assurance. Ist deine Sicherheit. Il est ton assurance. Ist deine Sicherheit. Il est ton assurance. Ist deine Sicherheit. Halleluja. Du kannst das auch aussprechen, glauben. Wo die Welt ein bisschen komisch geworden ist, nicht ein bisschen, es ist wirklich komisch geworden. À partir dans ces moments-là, le monde est devenu un peu bizarre. Aber in Jesus Mais en Jésus, findest du deine Sicherheit. en Jésus, il se trouve, Bekommst du Sicherheit. trouve l'assurance. Dein Herz wird ruhig sein. Et ton cœur est tranquille. Ton cœur trouve la paix. Weil Jesus da Parce ist. que Dieu est là. Es ist noch möglich. Il est encore possible. Es ist noch möglich mit der Unruhe, dass du im Frieden lebst, dass du Frieden hast in dir. Il est encore possible que Dieu agisse et il t'aide. Il t'aide au milieu de toutes ces turbulences-là, que tu puisses vivre dans la tranquillité, dans la liberté. Es ist noch möglich. Il est encore possible. Es ist noch möglich, die Friede Gottes in dir zu haben. Wenn dir Friede fehlt, dann schenkt dir Friede heute noch.
geboten bist, macht dich frei von Depressionen auch. Il te libère de la dépression à l'endroit où tu es assis. Doch, es ist möglich zu leben ohne Depression, ohne zu viel Stress. Il est possible de vivre sans stress, sans préoccupation, Weil Jesus da ist, mit dir ist. parce qu'il est là, il est avec toi. Wenn da ist, Et quand lui il est là, alles verschwindet und du bekommst deine Freiheit. Und du bekommst, l'occupation disparaît et tu obtiens ta liberté. und du bekommst deine Lösung. Tu obtiens la solution. Du kannst jetzt beten. Du hast das Wort gehört. Tu as compris cette parole, tu as entendu cette parole. Du kannst jetzt dieses Wort in dir gehen lassen. Laisse entrer cette parole dans ton cœur. Du kannst nochmal überlegen, wo du an Gott glauben kannst. Réfléchis encore. Comment est-ce que tu peux croire en Dieu? Und Tu peux croire en Dieu. fängt an ihm schon, wenn das zu glauben, dass nur für dich noch möglich ist, das zu tun. Und glaub an das und dank ihm dafür. Et crois